Setiap udah mangan, dari kekerasan itu setiap udah mangan dia. Baru lagi jadi nakal, boleh jadi. Itu mang dia, kamu udah kena kanker, kekerasan. Anggo angka na ito do tondok do. Istilahna, anggo songon i bang godang dagingan anu. Iya. Ko ai si bisu di. Aha, corona i. Corona i. Oh, iya. Ya, oke, tiga mau kapel-pelian dong, penting lah efek tuh, Bang. Soalnya si kaba umbu tuh aku catatan, Bang, tuh ramu sih, gitu. Si, ya, si Romel. Nih, beli untuk daftar-daftar gitu sih. Kira itu si Jawa non setuju dong, itu dong aku. Halo. Atau jual yang non main, nah, katakanlah jatahku i, jatah ni, emang harus masuk itu, kan. Tino menteri, tiba-tiba dia kau. Cuma na tong holan i do katuan, pa, unang nian disaruboan. Unang nian disamakan tu aha. Tu kata tim segala macam kan i do main. Mani. Ido pola nang 13, iba marpangidoan 10 do kan. Asa bila itu pun deh, aku nonton hitung-hitung aku no. Kan nira jatahku do main aku no, masa bulan tiga. Kira saya menunggu nolak sujana re. Ido tu mina berani aku nonton. Apa? Jadi kan bila ada nu kau bawa dong lu juga satu batu kata-kata ni. Contohnya tak. Oh, salah. Sebetulnya anggo pel-pel asa iba pe merkado pe. Anggo tender tu surat tarbaen hita lagu raga no, tapi ngamanan kan. Iya non. Andigan ma perusahaan i masuk, oleh. Belum sudah ada kalau sepago. Tidak main, ba, kalau yang mendesak itu, upah julu kita, oh. Nggak tiga upah julu. Perusahaan i? Betul perusahaan i. Si Boy ma manon. Depen no si Boy ma tungguar ni tong. Di sini anu, si Boy ma. Si Boy ma. Tina tong sabil-sabil, atu baron non pelan non aha. Dan plus sudiri pe pelon ni aha. Narong nego-nego non tarsongon i do tu na so nego. Mudi bo ngo non kantor imigrasi on, itu. Kontrak, ama ne tain kontrak ni. Ya, harus dulu ni nari. Potong do mangadat Cina kan, hitungan Cina do. Ido tingki anu so dulu. Terus sendiri di sini saya, pakai kanal ini, kalau mau debat, kalau mau belakang ini. Yang ada si Romel do. Betul, ini saya takut numpak saya. Terus di urian kain kursi gue bicara tuh, bah, habis. Kan? Jadi akan au seri si aha, ro bujalo hebe. Jadi nek tujuan di memang. Mungkin tuh selamat terus kiri kan. Ini dia. Si, anu udah tong hebe ngan jalo. Oh, itu si Rasunai maksudnya. Ebeng nilai? Rasunai. Nasak marsi Rasunai. Di mana tuh, di mana tuh ada tuh. Ada si Boni, ya, miro ketua. Itu di sesuatu punya, kita cetak kono punya, mana itu lah punya surat itu. Terbantu aku kan? Alah. Pemilihan mana seputu di cetak. Persen. Mana dapat cetak? Ayo. Adong do ra goarna i sini menilai si Romel i. Aku ra huboto. Bang gua non na penting tertutupi na dia waktu dia bawa, bah, hamu ngatur itu, no. Ai termasuk niba pala dua inan, lae kan i do nai. Aku belum tender ya, tuh, bagus, kamu. Pelot do da, anggo tender i kan ndang. Anggo pelot do kurang dok kau. Kalau narai 100, perlu paket. Masuk bayaran ni kan, udah tengah. Berarti na naeng dua pe tetap do kewajiban ini aha kan i do nai. Wah, lah, itu penting dia. Hah? Nah, saya di sana, kamu saya. Oh, dia penting lihat kamu waktu hamil. Baru harus kamu telepon ke si Johnson. Dari Perahe, betul ya, nang si itu si Luan kan, si Luan itu. Jo, hot ni 150 kuria ni. Sian au pe nunga sampe ningku. Olo. Ima na kepet tu si Bonian i kan. Alai adong nama tu anu 200 juta. Itu ni pinjam ni. Alai dung si Irwan nari 150 ma i. Aturan 250 juta tu, alai mana 50 na Desember i. Rasa imana do main lesian i. Alai uli ma tolu paket tu imana telpon i. Tong do lias 10%. Alai sian i non molo katakan 600 kan, 517 ma tenek ingan. 10%, alai sian proyek on annon, termasuk ma hepeng ni si Irwan i kan. Inno telepon si Jauh nangkin bajo proyek 150 M. Kata beda lain, nah, au pe mangelek pina. Gitu tong. Anggo hot mi memang ndang sidohonon, anggo hot mi do. Molo iba tu si Arri na jolo. Lepas ma jo politik na i. Anggo si Arri karejo bagak na jolo tong. Alai aha ma dapot tu iba. Baru pajak jolo baru 10%. Alai memang tangkas di buan diri kaya terus ini. Ai on ma jo, le, ai. Boto na do piga meter i na i. Ni on Bakkara i. Anggo tong holan angka aha dope, anggo digambar liat do. Olo na maksud. Na inna sia aha dope kabari. Adong do 250 meter inna. 250 meter. Ai do na bingung, anggo 250 dia mampu ini kita he. Artina, volume do. Harus kendaraan na lewat. Kalau tronton 15 senti, contoh macam 20 senti. Berarti kon tebal kan i do. Ya. Kalau olah kereta dong, kayak pecah nggak di simang na mobil-mobil songon misalna. 12 senti contohna. Tarsongon i do nga ini tong-tongan. Jadi pe kan ndang masalah rapi kata keber gitu. Jadi tentu di berpatokan tu aha do tong harga satuan pemerintah. Ya. Artina nang berarti na ulian i tu lae, na dua berarti aman ma i kan? Bah, aman ma tong, kira. Dong huruk ketua mulan. Tu si seha, 100 juta ulian. Tapi lupa bua-bua. Ana dia, irna dia uin na ulian. Asa berani au lah. Artina maksudna non. Tong pe goar mu binana tulisan kan gitu kan. Ada ini on, tidak mau baen, oh, imigrasi kan. Dia mana? Sa, mulai, wah, maborong mau niku. Berarti no sisa ni on non, halak si Jaya nama non mangurusi. Anggo i do tu si atakku si Jaya, si daftar ni on be, nga di mana bis ni, babi. Bapaliku on non ma, kayak betul on selesai kan i do. Jadi marsogot tong, ini dia, ini tong. Karena kin Polda ro. Ate ma jo si Piu nga ude wamin na. Ate patah si Mamora, korni kan. Mati na. Alai ro, tong ma jo ro pung inna. Tong ma nomor setiap isi. Mangan jo ita ison niku ya, nang bida bida mangan inna, oh, baru kata-kata ini pung. Mangan tusan ini. Mangan tusan bebas, nomor setiap isi. Otik gurang, dah kali gurang dah. Anggo tu gajari ba, ulu ba ibo, terus bi. Karena hana i pe ibo. Ba, ladang iboto iba mengelola proyek iba. Tidak sahat. Pasang langsung. Kawin. Atau kantor yang moro. Kalau orang sunat tong no berarti biro tu kantor-kantor itu kan. Ini nggak tahu. Pasang, apa orang? Eh? Jumlahnya ini. 40. 26, 26 mah. Serius. Apa berapa puluh ah? Kan 42, nah, sajuta do jalo, sajuta jalo mana? Tetap maju, denggan do kerja. Oh, ya, Mang. Au ro ketemu lan sian i do tu ketombat. Itu matian aku itu. Pasal nama di bawah kepeng itu mau ketua gitu. Ini bina berani yang bebel beli itu kepada sebuah si bunion nak. Dulu mau banyak yang bina jarak bina ini. Nah. 10% me beri mana suruh catatan. Itu catatan. Oke, Mak. Ya, dulu sana berarti dia hemen noni. Di SPK non bulu itu kan. Oh, bulu betul. Karena orang bulu. Di sana, Mak. Tapi tiki tahun kosong naut tong. Orang do, bendahara ni. Bisa deh. Bendahara. Sama dengan. Tuan, ketua di kantor. Maksudhu tong boti do lae. Ketika annon anggo selesai ni lae, nga adong annon sisa contoh sian paroki mi jalo si Jea. Hami melalui si Jea i do tujuan. Mana tahu. Na tingki mangkatai ma tu badan ni. Ah, kan i do naeng. Alai angka adong tender-tender. Oi. Contoh di sini. Yo. Jadi me perusahaan i arti aha ma? Kita lihat. Eh? Artinya apa ini? Oh lah, seru tuh. Lah, sebut kamu si boi ma lihat kamu. Ada. Nyok pe dia dan ini terus ada nih tohoro ini. Nah, tong artina nga adong annon petunjuk sian tu si aha kan i boi. Nah, itu pasti nunggu artanya. Ini mana ke? Oke, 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 mantap. Tapi lupa non ni payung. Oke lah, dah. Oke.